Dagitoy kas panagari ti Salomon idi bayat itin na panagturay iti pagarian iti Dios. Dagitoy ngayon na ibagbaga kas iti ladawan taanlaeng abanag a makita no di ket iti palagari na adda metlaeng iti kaunggan iti puspuso da idi iti panunot da ngayon da panagturay kagturo iti Dios. So di kiti kabsatin na ibagbaga idi ken iti na palagari idi gapu iti kinasirib na. Tadi kiti mangpanpaneknek a mabasa iti may kadua Korinto 9 iti 3. Ket idi ni Rina sa Disiba nakita nati amin a kinasirib ni Salomon. Di kiti a kinasirib nagtaod yenga pidi daytoy a kinasirib ni Salomon ket iti balay a pinutar na. Tadi ito iti pinutar na a balay kas panagari na bayat itin na panagsursurat ito'y apakay sa kanan iti kararwa itonggal tao. Iti amang panpaneknek kamuda pagamuda iti aduma iso kas iti nainlubungan lang abanag na masasao apanagturay. Nunday iti kabsat kas iti palawag ito'y kas na espirituan apalawag nagturong sa dingato kay ti Diyos nga rod may nga espiritu nga nagtignay nga nagaramid diso amin abanag di kita kabsatin na ibagbaga gapu iti paltiin ngadda anay baldit karigit sorsorat. Iti mabasa iti may kadua Korinikas 9 iti 2 kakas kinunana ket ni Ari Salomon simungbat ken kuana iti amin asal saludsod na ken awan iti ore anya analimod kini Salomon adina imbaga ken kuana. So di kita kabsat ti asmang panpaneknek igitoy asasao. Iti mabasa iti may kadua Korinikas 9 iti 23 ket amin dagiti arari iti daga agawaan da akitain iti saklang ni Salomon tapno mangngegda iti kinasirib na isu iti ikabil na iti Diyos iti puso na. So di kiti kapsat iti kinasirib ngayong kabil na iti puso na kini Ari Salomon kas iti panagturay na iti may panggap kenkwan. So di kita kapsatin na ituktukoy kada tayo tapno maawatan tayo kadigiti nagloryaan nagturong iti Diyos di kito'y banbana. Iti mabasa iti may kadua Korinikas 9 iti 30 ket ni Salomon nagari iti Jerusalem iti amin nga Israel bayat ti 40 a taon. So daytat kabayag ngayon na panagari ni Ari Salomon idi kadigitoy may babaet kadigit sorsurat ngayon na ibagbaga kas nailanad itinukot ti pagbasaan nga iso iti Biblia. So kadigit pagkasat ngayon nakipapaabot tapno maawatan itonggal maysa ngagdengeg mangbuya tigitoy salsaludsod ngadda anay maldit kadigitoy sorsurat. So kay papaabot ko kabsat gapu iti Facebook tapno maawatan nyo kas kay papadan na kadigitoy anay lana kadigitoy sorsurat ket iso digitoy adda nga pagwadan kada tayo bayat iti tayo panagad anos panangal ala digitoy akay papanan na ket agyamanak iti Diyos Ama aman nakabalin iso amin. Amen.